армысыздар, бүгін 18 желтоқсан, бүгінгі малбазарда соғымға арналған ірі қара малдарды сүрдік. Өйткені қазір енді соғым кезі. Бір байқағаным, өткен алдағы уақыттағы малдың бағаларымен салыстырғанда осы бүгінгі мал ірі қаралар бағасы қымбаттау сияқты түсінікті. Әрине қазір жұрттың бәрі өзінің ағайындарымен бөлісіп болса да соғым сойып алуға тырысып жатыр, сондықтан енді соғымның бағалары шамалы қымбат сияқты. Өзіңіздің тұрып жатқан жердің малдың бағасын комментарийға жазыңыз, бөлісіңіз, салыстырмалы түрде көрейік қай жерде арзан қымбат екенін. Мереке құтты болсын, тәуелсіздігіңіз құтты болсын ағайын. Еліміз аман, малымыз семіз, мал жан аман болсын. 580 мың келсеңіз дейді. 6 жасар жылқы бағасы 550 мың. Дөнен бағасы 570 мың. 500 мың 500 жылқы. Құлын ұрғашы 10 жасар бие 550 мың бағасы. 200 мыңнан әрқайсысы, екеуде еркек. Болды дейсің. 500 мың бағасы дөнен. 450-350 мың екі байтап тұр. Бірақ бұлар шаруа, иә? Шаруа, иә. 9 жасар жылқы бағасы 750 мың келсеңіз дейді. 450 мың дейді. Мына 300 қанша дедіңіз? 400 мың. Оның нар шетінде. Мынау 400 мың дейді бағасы. Бұлар негізі байланған деді. Мынан шығар бағасы 480 мың. Нағыз екен байланған. Мынан шығар 350 мың. Ұрғашы, иә, байтал. Еркек па? 660 мың дейді. Бие. Мынан шығар байталдар 3-4-430-дан әрқайсысы. Бұнда үшеуі тұр, әрқайсысы 200 мыңнан депті. Байланған жылқы 500 мың бағасы. Көрініп тұр байланған, ә? Нығыз екен денесі. 400 мың бағасы. 7 жасар жылқы 650 дедің, ә? Ана 7 жас, мынау 6 жас. 6 жасар 650 мың бағасы. 10 жасар жылқы 730 мың. Союға жарап тұр ма? Жарап. Байланған ба сонда? Қарны бар екен ғой. 450 мың қысырып келді. Қарны шығып тұр, уе сияқты. 8 жасар жылқы 650 мың. Келісеміз. Мойны бар, нығыз екен. Денесі ше. Беске шығатын дөнен айғыр. 700 деген? Иә. 240 мың еркек. Мынау 380 мың. Мынау ше. Ау. 500. Бұл 350. Ау 550 мың. Мынау 500 мың. Мынау сатылып кеткен. 500 жылқы бағасы 500 дедіңіз, иә? 500 дедіңіз. Бұдан шығар 400 мың бағасы. 650 мың теңгенің аты. Бұл қызыл сиырлар әрқайсысы 300 мыңнан дейді. Мына бұға 750 мың бағасы. Екі жүз сексен мың тайыншалары барлығын бой тұрқы бірдей. Қайсы екі жүздегі? Екі жүз сексен мың қызыл бұға. Екі жүз алпыс мың. Ақ екі жүз алпыс мың. Бұл бұзауы сиыр 400 мың бағасы. Қымбат сияқты.
Мынау екеуі әрқайсы 400 мың. 250 мың. Бұндағы тайыншылар 200-ден 260 мыңнан бағалады. 500 мың теңге бағасы. Сойсаң мен сой дейді. 330 мың. Бұл ұрғаш па екен? 370 мың бағасы. 320 мың байланған соғым сиыры. Ұрғаш 290 мың келсеңіз дейді. 350 мың. Мынау да 350 мың. 230 мың. Бұл бұқа бағасы 350 мың. Бері қарай. 230 мың. 160 мың арғасы. Біреу ұрғаш, біреу еркек дейді. 300 килограмдан сәлде 750 мың бағасы. Қандай парада? Аза. 350 мың. Арғы қызылда 350 мың. Ол? Арқан 400 мың екеуі әрқайсысы. Қоятын екен, ә? 350 мың саудасы бар. Қай жақта? Осы 220. Қай 840? Бергісі 260 мың. Мына аржандағы қарала 320 мың дейді.